26 Asrambari constituency bai khopjak Sikaribari ADC village Jumia Colony kamini lukurok thangnai khe sal swkango 26 Asrambari constituency ni kwbang vote bai kwplai wngwi thangjak Montri Animesh Debbarma no tai vote riliya, chwng tabuk vote boycott khainai hinwi social media o koktwma karimani Jumia Colony kamini lukurok. Obono twiwi tini taisa Jumia Colony kamini lukurok kok phirokmung rikha tai Montri Animesh Debbarma no sori sankha tai amchaini netarokno sori sankha Jumia Colony kamini lukurok. Tamgwi Jumia Colony kamini lukurok tangwi Montri Animesh Debbarma no sori sanani nangkha eba tai amchaini netarokno sori sanani nangkha, phaidi o kokrokno khwna laiyano swrai swrai khai chini Kok TV ni bisingtwi. 26 Asrambari constituency bai khopjak Sikaribari ADC village panchayat haba nogo forest department ni bwkhaktwi kongtham steel board eba solar light rijakmani. O steel board solar light rijakmani obo agi o bo mankha. Oro o manmani bisingtwino kaisa light chwngliya deraui thangkha kaijak tongmani no. Phiyaba o steel board solar light kongtham phaimani bisingo o je derajago kongsa kai rikha. Phiyaba kongsa kai rimani jaga o no obo tabuk phuisai naikha Sikaribari ADC village amchaini je Jumia Colony kamini lukurok. Chini oro khai waisa phano manya kho hinwi no borok phuisaui nai phaikha. Phiyaba phuisaui nai phaimani bisingtwi no tini borok taisa social media o o kok kario je phuisai nainai rok chini oro khai nainai kwrwi eba chini oro khai montri phai nainai kwrwi, montri phaiya, MLA phaiya, neta phaiya, obo hai kheno kok karimani social media o Jumia Colony kamini lukurok. Obono twi no tabuk kok banglai thangmani, o kok banglaimung tini no swrai swrai wngkha khapang takhuk tei bukhuk song. Phiyaba Jumia Colony kamini lukurok steel board eba solar light borok nainani swkang, o kaijakno phuisai nainani swkang borok Sikaribari ADC village panchayat haba nokni monitoring chairman eba member rokno swngyaui no borok phuisai naimani, borokni omono chaya hinwi borok gosimung rikha tini Jumia Colony kamini lukurok. Phiyaba oro o khorsa tai borokni je kok samani hinkhe mono chini oro Montri Animesh Debbarma phainai phaiya, chwng tai Montri Animesh Debbarma no vote riliya, chwng tabuk vote boycott khaisinai hinwi kok samani obo kaisa no boni chaya. Oboni bagwi no Jumia Colony kamini lukurok Montri Animesh Debbarma no sori sankha eba nakar sankha. Tai mo hai chwng kok saliya, chwngno mo waisa nakar di, chwngno mo waisa maaf khlai di hinwi borok kok sai khwna rikha Jumia Colony kamini lukurok. Hapangni bwkhaktwi manwi mungsa mungsu dabi daya manani phano au nasikna nangnai, manthai manani nangnai, phiyaba manthai manani hinkhe kisa nasiknani nangnai. Jora kombo, jora kisa o phat phat sankha hinkhe no mungsa manwi riwi manya wngwi thango, phiyaba tini sankha hinkhe khwna mannai, khwna maya khe soni mannai, nasikna nangnai khapang takhuk tei bukhuk song. Sara Bharat bosorni tong kosong lukurok tamoni bagwi sorkar khailai, sorkar tamoni bagwi swnamlai, sorkar no chwng dabi sanani bagwi, sorkar thani manthai mungsa mungsu manani bagwi no. Phiyaba sorkar thani manthai manani phano manthai mannai nasikna nangnai. Obo tini sankha hinkhe tini no mannani, khwna sankhe khwna no mannani ya. Sorkarni proposal rohormani yagulo no obo hai dabi rok phaio khapang takhuk tei bukhuk song. Oro montri rokno dos paiwi kunu lab kwrwi, oro neta rokno pai kunu lab kwrwi. Mo hinkhe sorkar no painani nangnai, sorkar no dos rina nangnai, sorkar khe chwngno tamung riya, sorkar khe chwngno tamung rohorya, sorkar no se dos paidi khapang takhuk tei bukhuk song. Nwng ang sorkar khlaimani tamoni bagwi ba? Sorkar thani manthai manani bagwi no obo hai chwng luku chong raida o chwng chongmari swnamwi kwplai khlai khapang takhuk tei bukhuk song. Oro o thangwi montri nainani ya, oro o thangwi minister nainani ya khapang takhuk tei bukhuk song. Minister naiya phano amchaini neta rok tongo, neta rok no obono manage khlai mano. Neta chongwi rohorjak montri minister bai neta rok no obo amchai rogo thangwi cherwi kaham khe nainani bongni barja yapharjak montri, MLA, minister rok bai borok barja yapharmano, borokni barja no palon khainani nangnai khapang takhuk tei bukhuk song. Montri rokno dos riwi le tam khainai? Amchaini neta rokno se dos painani nangnai eba tai manthai manani hinkhe nasikna nangnai. Nasingdi, jora romwi jotoni bagwino tongo sorkar, jotoni bagwino tongo nasingjak manthai. Tabuk kwrwng kwrwng thaio tabuk World Bank ni bwkhaktwi tabuk lama huma tabuk swnamjagwi tongo. Obo haino mangpili kaui tongo uram uram. Tabuk 26 Asrambari constituency under o tabuk World Bank ni bwkhaktwi kwrwng kwrwng thaio lama swnamjagwi tongo. Bati Moidani siming Kola Bagan, Nondokuma kamini siming Nobonjoi kaming jora lama bo swnamjagwi tongo. Tai Mainok Ramkumar Para to Petra, Petra baiya twi baglai o lama bo tabuk swnamjagwi tongo khapang takhuk tai bukhuk song. Yang Bati Moidani siming Ujon Moidan school jora tabuk lama wngnani bagwi bo tabuk tender ongkhorjak. Omoni rangmari wngkha 8 koti 2000 takani rangni mari hinwi koktwma. Obo tabuk tender wngjak masingni joraono tabuk swnamjaknai hinwi bo koktwma. Montri Animesh Debbarma je bini mansak, je bo montri wng tongsak, bo naiwino tongo, phiyaba bo phaiwi swnamnani ya, bo phaiwi beraiwi naiphainani ya. Bini yago bini borok tongo, tai bo je leader swnamwi tonmani, o leader rokno obono naiwi tongo khapang takhuk tai bukhuk song. Jodino leader rok hamya samung tangwi tongkha hinkhe montri Animesh Debbarmano sahardi, tai sorkarno sahardi. Oboni bisingtwino dati dati lama wngwi thangnai khapang takhuk tai bukhuk song. Nainaidi chini Kok TV ni mangpili o. Sagri takhuk je norokni social media kamani, tamogwi norok social media o obo hai je tamo tamo kok saka, o social media kok samani no kisa sagri tamogwi obo hai wngkha patimung. Chwng hoito mane sekano saka sulani beparo kisa chwng twi phaiwi. Boroni twi phaimani abo? Abo hwnkhe to Aidong, Sikaribari Aidong khorni duk. Machi bo Aidong khorno. Aidong khorno chini mo hwnkhe tei 3 no ward ni tiki yang o ponchayat khe chal tongo. Chal ka hwnkhe chwng tiyang kwrwini karwi chwng twi phaikha. Twi phaimani pore go chwng bo media chwng saya phano bo phaikha. Phaikhe chwng bo bai mane chini oroni somosya no bo sungkha. Chwng je somosya wng tongmani bo media bo? Media hwnkhe go abo chwng bumung si maya Jemi Debbarma. Hwnkhe bo chini somosya to chwng somosya wng tongmani do. Hwnkhe bo sungkha ba chwng eme chwng sana nango, tamo khe chwng somosya to chwng ma sanai bwle. Adi chwng bono ma saka. Hai phano chwng o je minister sir chwngno chwng mane chwng hamya hiya. Borok to jino ruhupa mano. Hwnkhe chwng chini ponchayat ni borok rok to chwngno kunu kani ruhuya karwi chwng o kok chwng ma saka. Hwnkhe tabuk to oro ni kaka song saka songno chwng oro interview phaiba mano. Je manthai sokthai phainai. Abo mungwi chwng mane o sano chwng chini o je kok samano chwng bini je minister sir song khomoi chwng sa twi mano chwng mane chwngno khoma santa chwng. Tak sabono khoma san nang? O, tabuk bolong hamkrai bedekni je montri Animesh sir no da norok map san, naki ba tabuk phainai rokno da san? Sabono? Chwng khai to, go chwng minister no sano chwng sano, tabuk chini oro, chini oro kaka song phaijak borok, chini sai senior mane borok kaham kaham borok rok phai salmo chwng bono bo sano. Tamo khe chini minister, ADC minister tongo. Hingke tei chini sir Animesh bo bono chwng khoma santa chwng mane chini oro chwng kwrwini kani chwng sa tin thangkha. Acha, tabuk je norok oro lama mannani hinwi norokno sai kwlangkha, twi mannani hinwi sai kwlangkha, norokno light bo teisa phainani sai kwlangkha, norokni kha tak bo bahai ma tong? Chwng belai tongthokjak. Tamo hwnkhe chwng swkang kwrwini kani chwng o ganjong wng thangkha, tabuk to manani kok wng thangkha. Chwng belai chini oro borok ang nije bo hamjakha. Oro borok hamjakjak bai khe ta jotono. Manani. Nini mung khai? Ani mung Amit Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe chini mo Sikaribari Aidangkur, para tei Jumia Colony hinwi bumung phatwi tongkha. Norok je sar sakano oro chongjak chairman rokno, borokno phujama swkang yakai ba chwngno ridi hinwi sa sakha. Agi to chwng mane sai ko do chwng uru kam rega kam khaina thangphuru rogo chwng sao. Chwng office rogo theng thama kai. Hingke mo bebaro se mo light ni bebaro sa sakha. Saya ko. Phuisa, phuisa, mo sajak ya. Chwng o rega rogo sao, rega thangphuru chini yang solar keha twi rikhe chakhamu, rikhamu. Hingke borok aphuru borok bo somoi sujung maya oi rega rok thangwi duty. Mo to norok phusama swkang sakang khe to borok riphaikha amle. Abo to. Aphuru saliya. Chwng sajak liya, me sajak liya. Aboni ta chini tabuk kisa mane bul onyai wngkha to so. Sajak ni karwi no. Hambai. Mo bo jaga? Chini Puila hambai, chini media person no norok tini phaima bagwi chwng baksa. Chwng hor lengya, chwng sarigo phaikha 4ta jora. Haiphano kok sate sate chwng para ni tam problem tong, bongni tamo osubida tong, aborok salai yaknai chwng kisa tak sanjang thangkha. Phaima karon khe abono chwng miya kaisa social media nukha jen solar twi kok baklaimani. Bai solar twi borok kaisa monitoring committee borok kai yaknai rikha, 3 number ward no abo bo, ayang o Aidongkuni. Kai yaknai rimano borok tini bongni ichha mote borok khusai, khusai chukha. Kok kwrwi borok abo bujiya ni bagwi borok khusai chukha. Kintu Manani borok muchungo, joto borok muchungo. Kintu tei kaisa problem khe tamo, chwng je kono manwi phaikha, ponchayat o phaikha, jemon je bongoro sat jona member tongo, charta ward, single ward kaisa tongo. Kintu a jaga taklai bo chwng nukha tamo bongo bisio, Sikaribari bisio tinta jotoi solar street light phaio. Kintu abono chwng bahai khe satta member no chwng bagwi rohormanai ba charta ward no. Nichoi kaisa na kaisa ba baki maya wngnai. A jaga borok bo manna muchungmani, abo chwngbo bujikha. Kintu next time o borok bo jate ta wngthok, karon khe abo sorkari manwi, public manwi, ichha mote chwng abono kunino phuichai manglak. Tini ang nongno ang example kaisa nong bising sana muchung. Tini ang nogo kol kwrwi, twi kwrwi hinwi ang kaisa jagani kolno ang phuichai twi phaimya na. Mane nichoi abo chwng bini system tongo, a systematic ma thanai. Kok khai chwng ul swkang manwi mannai. Hwnkhe abo thik ase, borok bo siyan bagwi wngkha mana muchungwi chwng kok kwrwi. Tei kaisa kok wngkha ang tini sana muchungma khe oro nong media bisingtwi. Chwng miya norok social media bising nukha na je oro chini minister phaiya, chwngno nainai kwrwi, chwngno oro lama maya. Ang abono twi kisa nongno tini nong bisingtwi kisa sanai. Sana muchungkha abono chwng naidi chini Tipra Motha chwng phai Bidhan Sabha vote wngmani bosor der bosor siko. A bisingo tini chwng sana thang, ang joto Asrambari kok saglak, sudu Champahor area ni. Chwng Champahor area je charta bisi tongo chini o area o, original kokno ang kisa sanai. Chwng tini ang lamani kok sanai nong bwskango kisa. Jemon je chwng oro chini Champahor Temuni hoite arombo khai Sikaribari twi khai Bade Moidan kaisa lama wngwi tongo World Bank ni hoite. Abo tabuk choli tongo, bongo Sikaribari phaisingno choli tongo. Norok nubo nuknai, tobo tongo choliwi. Abo kaisa tongo. Tei kaisa hwnkhe a Bade Moidan ni hoite je nini Kola Bagan twi khai Chebri kaisa pao NEC road hinwi. Abo choli tongo chini o Champahor area o, Champahor regional bisingo. Teibo tongo, jemon je chini o Kentila, Purbo Champasora bisi ganani simi, je Kentila Chethong kamini simi, chini Longayawar, a jaga, a pis lama, abo bo already wng paikha. Tei kaisa tamo chwng 8-10 mas age, chini Champahor PS hoite Hatimara school jora, a lama bo already wngwi paijak. Tei kaisa hwnkhe tamo, chini Bati Moidan to Ujan Moidan, abo already tender wng paijak, 8 koti 2 hajar motoni, abo bo idaning o kwchangma jora no wng painai, already tender wngwi paijak. Teibo tongo jemon nondi chini hospital road eba sak hamnuk lama chini Champahor ni hoite Lathabari pamani. Abo World Bank hoite tabuk kam choli tongo. Teibo tongo jemon nondi chini Champahor bazar to Naliabari twi khai je phol bagan thangmani abo 17 koti ni already tender wngjak. A lama rok joto wngjak. Ani hisabo khai chini Champahor region no motamuti jotono 90% lama wngwi paijak ebong wngwi tongo. Tei jemon nondi borokni o je lama, chini Jumia Colony ni lama, ang abo sana muchungo, chwng joto chini sorkar phaima se matro bosor der bosor. O jaga chwng bahai khe tini joto manwi complete khe manai ba, abo kono government eba kono sorkar khaiwi manya. Ani kok kha mano, chwng develop digi, lama digi chwng agok tongo, chini sir Animesh joto samung khai tongo, bo phaimaya chwng abo bujikha, bo phaimaya khe tamo wngkha ba, bo oro o Sikaribari ni o Jumia Colony phaiya phano chini Champahor ayang jora phai phai meeting khaio, karon khe joto jaga thanani sombhob ya. Kaisa minister joto ward, joto bisi o thanani abo sombhob ya. Karon khe chwng tini regional committee tongo, block committee tongo, panchayat monitoring tongo, district tongo, chwng sambagwi ba o bini ongsono chwng phaikha mane tamo chini minister phaikha. Chwng phaikha mane tamo chini bubagra phaikha. Chwng abono sana muchungo. Tini chwng ang example nong bisingtwi teha sanai. Tini chini Bharat ha kotorni chini Pradhan Mantri sabo chini Narendra Modi ji. Bo tini kintu chini oro phaimaya. Othocho bo chini Pradhan Mantri na, joto jaga bo thana sombhob ya. Ang abono nong bisingtwi sana muchungo. Chwng chini borok rok chwng naidi tabuk 18 bosor, 15 bosor simino bokhorok phuri thango na. Bokhorok kosomo nwng naikhe bwkhanai twngsa le mannai. Kuphur twngsa mannai chwng maya wnglak. Lama sara duniya naikhe lama kaisa le chwng mannai joto wngya. Abono ang nong bising sana muchungo. Chini oro develop joto wng tongo, ebo wngwi tongnai, obo wngnai, bongor bo wngnai. Chwng bongo lama twi, chini o Jumia Colony o lama, obo chwng chini minister salaijak. Tei keha tongo, chini Hatimara to Munda bosti tike je thama a lama o salaijak. O lama duita pakhe chini Champahor o kono lama tei hamya tonglak. Full 100% wngnai hinwi ang saimano, nok practical o nungnai. Obo 2025 rogo wngnai. Chwng chini minister bai o kok o salaijak. Abono ang tini sanma chungma hwnkhe chwng bongoro nukha twi rok problem hinwi. Twi rok bo chwng kok salaikha, pipe phatiwi twi rok phaiya wng tongkha, agi kintu pipeline tongo thikno, phatima bagwi tini phaiya. Hwnkhe chwng abono chwng a system rok chwng bo bai salaikha, chwng khwna office o salaijak, jemon wngkha chini DWS SDO tongo, chwng borokno salainai, hoito tei small gul, obo hai ba minute duty hwnmani, chwng abo kainani chesta khainai, obo phaiya khanai, cover wngya hwnkhe chwng abo chwng kainani hinwi bo bai chwng salaikha, borok kintu bill ma rwnai abo hwnkhe. Akor o chwng salaikha, abono sana muchungma khe tei kwbangma kok salak, jotono hambai.